Daw'r darlleniad heddiw o bennod 12 o Efengyl Ioan yn darllen o gyfieithiad Beibl.net. Chwe diwrnod cyn gwyl y Pasg, cyrhaeddodd Iesu Bethania, lle roedd Lazarus yn byw. Y dyn wnaeth Iesu ddod ag e yn ôl yn fyw. Roedd swper wedi drefnu anrhydeddu Iesu. Roedd Martha yn gweini a Lazarus yn un o'r rhai oedd yn eistedd gyda Iesu wrth y bwrdd. Daeth Mair i mewn gyda jar hanner litr o nard pur oedd yn bersawr drud iawn. Tywalltodd y persawr ar draed Iesu ac wedyn sychu ei draed a'i gwallt. Roedd arogl y persawr i'w glywed drwy'r tŷ i gyd. Ond yna, dyma Judas Iscariot, y disgybl oedd yn mynd i fradychu Iesu nes ymlaen, yn protestio. Roedd y persawr yna'n werth ffortiwn, dylid bod wedi werthu a'i rhoi'r arian i bobl dlawd. Doedd e ddim wir yn poeni am y tlodion. Beth oedd tu ôl i'w eiriau oedd y ffaith ei fod yn leidr. Roedd Iesu a'i ddisgyblion yn rhannu un pwrs, a Judas oedd yn gyfrifol amdano, ond byddai'n arfer helpu ei hun i'r arian. Gad lonydd iddi, meddai Iesu. Mae hi wedi cadw hwn ar gyfer y diwrnod pan fyddai'n cael fy nghladdu. Bydd pobl dlawd o gwmpas i chi ei helpu nhw bob amser, ond fyddai i ddim yma bob amser. Roedd tyrfa fawr o bobl Judea wedi darganfod fod Iesu yn Bethania. Dyma nhw'n mynd yno ddim jyst i weld Iesu, ond hefyd i weld Lazarus, yr un ddaeth Iesu ag e yn ôl yn fyw. Ond roedd y prif offeiriad wedi penderfynu fod rhaid cael gwared a Lazarus hefyd, am fod llawer o bobl Judea wedi gadael nhw a dod i gredu yn Iesu o'i achos e. Y diwrnod wedyn, clywodd y dyrfa fawr oedd wedi dod i'r wyl fod Iesu ar ei ffordd i Jerusalem. Dyma nhw'n torri canghennau o'r coed palmwydd a mynd allan i'w gyfarfod gan weiddi. Hosanna, clod iddo. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Ie, dyma frenin Israel. Eisteddodd Iesu ar gefn asyn, fel mae'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd. Paid ag ofni, ddinas Jerusalem, edrych, dy frenin sy'n dod ar gefn ebol asyn. Doedd y disgyblion ddim wedi deall ar oedd y cad hyn i gyd ar y pryd. Dim ond ar ôl Iesu gael ei anrhydeddu, wnaethon nhw sylweddoli fod y pethau yma wedi hysgrifennu amdano, a'i bod nhw wedi digwydd iddo. Roedd llawer iawn o'r bobl yn y dyrfa wedi gweld Iesu'n galw Lazarus allan o'r bedd a dod ag e nôl yn fyw. Ac roedden nhw wedi bod yn dweud wrth bawb arall beth y gwyddodd. Dyna pam roedd cymaint o bobl wedi mynd allan i'w cyfarfod. Roedden nhw wedi clywed am yr arwydd gwirthiol roedd wedi wneud. Dyma'r Phariseaid yn dweud wrth ei gilydd. Does dim pwynt, edrychwch, mae fel petai'r byd i gyd yn mynd ar ei ôl e. Byddai bendith Duw ar ei air i ni heddiw.